Shalom, parhalado, pasahaton, selamat hari Minggu, tusude ruas na mandohoti parmingguanon, martua ma akan naro di bagasan Tuhani, mingguta sadarion imana margoar, minggu dung tahun baru. Topik mingguta sadarion, sian hamoraon do hita manjalo asini roha. Tapuji ma debata di bagasan las ni roha, taindehon ma out na 1000 hari ganda. Marhitehit ta ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di parbadia na tumapalangit dohot taknoon. Amen. Say mangaranapi do mataku dopak akadolok, siyan dia do ulaning ro pangurupion tuaw, siyan Jehovah si topalangit dohot tanoon sambing ro pangurupion iyanggo tuaw. Dang tagamon luason na tarsulandit patmu, dang tagamon nokmata ni si jagaho, say jagaw ni Jehovah doho siyan nasa pamaraan, say jagaw na do tondim, say jagaw ni Jehovah doho laho ruar dohot laho bongot, olat niyon ro di saleleng ni leleng na. Haleluya. Martangiang mahita, ali ama nami na di banwa gijang,
di bayan hodo anak kahulongan ni Roham tutoro ni Patik, asa di palua akka na ginonggoman ni Patik, urupi hami, asa dohot hami dapotan haluani, jala asamian hami di bagasan harajaonmu, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma Patik ni debata, sian Patik parjolo, satro di Patik paupaton. Patik parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bayanonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, iyang gutunggabe si sombaon, ng sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar di debata, iyang go soture dalan na, ay hona uhum na dosogot, akka na marsineang di goar na. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiyahon ari minggui, dinonomari ma ulahamu nasa siolaonmu, alay anggo ari papituhoni, ari paragyanan ni Jahoba di Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa deri, manang anak bupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi sinihuta ni halakpe na mangebati hutam, ay dinaonom mari do di topa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi, maradian do ibana, di itohoni, ibaheni, umbahen na di pasu-pasu di bata, Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiyay, ima sahat na, atong rap mangidogogo mahita siyan Tuhan di bata, ali Tuhan di bata, say pardugoy mahami, mangulam na humbar kupatikmi. Amen.
katopoti madosata martangi ang mahita. Ale Tuhan debata, ama nami na di banua gidyang, odo na patupahon, hasesani dosa di hami, halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan di roham, saya si maroham di hami, akka na mangarsahon dosa nami, say sahapi matubagasan rohanami, hasesani dosa nami lehon matuhami tondim na badiay, asa unang ganggu rohanami, di asi ni roham, alay, asa hot rohanami marha porsiaon, laho manggotapon na sa dosa dohot roha portibiyon, asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelian na mangolu jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hata bagabaga ni debata, taringot tu hasesani dosata, para siroha jala pardengan basa do Jahoba, lambat tarimas jala parasi roha godang, dang dibahen tuhita, hombar tu akka dosata, jala dang dibaloson tuhita, hombar tu akka hajahototta, songon asi ni roha ni ama-ama, mida akka anakna, asi ni roha ni Jahoba diaka na makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Urian itu hata tabuka bema bibelta, tajama hata ni debata nagabeturpuk epistel di minggu sadarion na dienet sian pesalmen bindu 147 mamuka sian ayat 12 satu di ayat 20. Tajama secara responsoria. Songonondo hata ni Tuhani, puji ma Jahoba ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ibana mambahen marhademahon parbaluhanmu, di pamahap doho dot eme na marmiyak. Ibana na mangalehon ambolas songon imbulu ni biru-biru, di saburhon do nambur songon sirabun. Ibana manongos hatana gawe pala di paborhat angin na
mabaur ma akka ay. Rap mahita di ayat 20, dangdung dibahen songoni ianggo tumanang ise bangso parbegu, jaladang diboto nasida aka umna. Haleluya. Imasahatna mertua doaka na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Tahatidak kon mahaporsyaw tay, songon na hinatidak kon ni dongata sa haporsyaon di sandok portibyon, rap mahita mandok. Aw porsya di debata Jakoba, ido ama pargogo naso hatudosan na tumopalangit dohot tano. Aw porsya di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, iman at tubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siyanton di parbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matatarpadya do ibana di haw pinarsilang, na tuwa tumunuturo dung di tanong, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manay kusurgo, lahundol to siyamo ni debata Jehovah, amanay pargogo naso hatudosani, di si maga na pa'y malaksugot tutanoon, mangumi halak na mangulo dohot na mate. Aw porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria to pangalak Kristen akan na badia, dohot di asesani dosa, dohot di atayin na mandok, mulak mamusugot daging ni halak na umate, dohot di angluan na sorasuda. Amen. Marende inahana dungi inakamis.
tabigema tikting di huriata di bagasan mingguon. Shalom. Tikting di huriata di bagasan mingguon, Minggu 4 Januari 2026. Sada goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima minggu dung tahun baru. Topik di minggu ta sadarion sian hamoraonna dohita manjalo asiniroha. 2. Dewan Diakonia, Komisi Beasiswa. Di hari Minggu tanggal 10 Januari 2026 mulai pukul 8.30 sahatu sia 30 wib, Komisi Beasiswa Pasahaton Beasiswa tu 25 halak ruas ni huriata. Pinangido tu sude nama jalo beasiswa rap dohot natorasna asaro tu konsistori gereja jala mamboan kartu peserta beasiswa dohot buku catatan ibadah gereja. Tolu amplop ucapan syukur bulanan. Di minggu sadarion tanggal 4 Januari 2026 di Patupa Huriata do Papungu Pelean Tujolo. Ima pasahaton amplop hamulateon bulanan tapasahat mai Tujolo dung sidung jamita dohot partodingna. Pelian parjolo tolu kantong ima tuhuria dohot tu pusat. Pelian paduahon ima pelian tujolo pasahaton amplop hamauliateon bulanan. Atong tapasahat ma peliatai di bagasan lasniroha. 4. Amplop tuha perluan pakobasion sosial huria. Di hari Minggu tanggal 10 Januari 2026 di Patupa Huriata do Papungu amplop tuha perluan pakobasion sosial huria. Tapasahat mai tujolo dung sidung jamita. 5. Ruas namar sahid. Amang Kristian Manulang di opname di Rumah Sakit Harum, kamar 222, Jemaat Sektor Sada. Tatangnya konma asahipas jala malum sian parsahitan nasida. Onom parhepengon. Pelian tuhuria 21.126.600 rupiah. Pelian tu pusat 25.601.400 rupiah. Pelian tu DSH 500.000 rupiah. Transitori 2.200.000 rupiah. Panitia GPN 2025 10.620.000 rupiah. Pengumuman sude ono 10.120.000 rupiah. Songonima tikting di huriata di bagasan mingguon, sai di pasu-pasu tuhata masude pakobasion dohot peliani, bahen sangap dohot puji-pujian di goarni tuhata. Huriani tuhata tapapumunga peliata tutuhan di bata tapasahat ma di bagasan lasniroha marende mahita. Napasonang saito
ay pararan matugtog hatahan luan tunaso manandaw no Tuhan Yesus asa sa sudinaro mandapotan Kristus. Mula kita tu ayat sada. Damini debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mga ramoti ate-ate dohot pikirammu, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus, hata ni debata jamita si hanguluhonota di minggu perjolo dung tau baru ima na tersurat di evangelium ni si Yohanes. Biddu sada mamukka maisian ayat 10 satu ayat 10 bitu. Yohanes sada ayat 10 satu ayat 10 bitu songono didok disi. Di portibion hiado ibana jala marhite sian ibana do majadi portibion. Hape dang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian. Gabi dang dijakon aka na di ibanay ibana. Alay manang piga na majakon ibana. Tusido dilehon huaso. Asa gabi anak ni debata na sida. Aka na porsea di guarna. Ima aka na so tubuh sian mudar, manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawa, tung sian debatado. Gabe daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi widahami mahasangapon na. Ima hasangapon ni anak sasada na sian amay. Gok asi ni roha dohot hasitongan. Di hati dakon si Yohanes do ibana ay ninama. O do ibana na hudohi na rosya pudiku. Jumolo do ibana adong asa ahu. Ay parjulo hiado ibana. Ay siyan hamoraon na do sa luhut hitamajalo. Ima asi ni roha naso marna motok. Ay marhite siyan si Musa do dilehon anggo patihi. Alay hinorhon ni Jesus
Kristus do majadi asini roha dohot ha sitongan. Ido sahna. Marlibur do sahala duli-duli. Tusada jabuni donganna. Ado ngono mari lilingna na marlibur ibana. Namura do inganan perliburan naon. Molomangan ibana sudira di. Si panganon nasoha di pangan ibana. Di inganan niga bejupang ibana. Ingana perpodoman na sa lilingon. Takpola songoni sonang ni mana bodoh. Nok si malolong na. Taburi lalaybana manugo na hehe. Manigor jupangsa di meja makani roti dohot kopi susu naso hea jupang nibana. Nang mardala nibana radi mabuan nibana turagam ni inganan. Nama baconang pakilalan. Songonima ari parjolo sahat rodi ari paonopon nakamanginang. Warna penamar libur. Terbatas waktu. Mula may bana muse. Siap parliburan nai. Isari tahun ibana ma. Sudah nania dopan najinalonai. Secara detail dibaga celas di roha ibana ma cari tahun. Ibu ibana. Alay arong ma na manukut tu ibana. Ay tadahodo isi parjabui. Takas tu iboto songo dia hadirionan. Tersonggo ibana. Daw. Ala dang lau rohana manukun. Dang lulu rohana ise nama bain ibana boy dapotan hasonangan nasoy hajuk paksahian alani dakutanda ninna ibana bah marsonang-sonang ko sikop di lehon nasoy hajuk pangmu taburi lalaho alay dang dibotoho dang ditadaho ise na para dehon manang namang ngalehon itu ho alani tunghata mauliate peradang didokonin hido daw alani soga nga alani radi sudi bah dak lauro aku manada isi na para dihuni ibana. Di portibihad do ibana jala marhite sian ibana do majadi portibion habe dang ditanda portibion ibana. Dang na adong boti na jupang do na dapo ni doli-doli alay adong do na para dihun alay dang lau rohana mangalului manukun isedo asatung ditanda di bagasan nguluna na mga lehon. Hamwa kadonga sa persyaon di bagasan gori Tuhata Yesus Kristus. Marsaringar do turpuhon kamanginang sopot di bonani
tahun 2026 minggu perjolo dung sada Januari natahalaso diari nasalpo. Manuarahon tutongatongata nasay jujut sa sitong na tapatupa. Nasay jujut di patupa halak di ngolu sekuler. Alay di pernguluan secara rohani dan spiritual na kurang. Alani jauh-jauh turpuhon kamanginang di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngoluta laho mabahen sada resolusi. Asa unang songod doli-doli nakin. Takas suksuk berlimpah bahkan lobi siya berkecukupan. Jupang ni ibana di tonga-tonga ni ngoluna alay dang ditadda ibana jaladang lau rohana manadda dohot ubotosa sedia dapat sa sedia jupang na saluhunay. Asaboy do rajupang songoni nang dingoluta sa tao bolot tadalani perdalan ni ngolwon ati surado dang marbilang-bilang kita ati surado dang tatadda sa luhut nai debata na sumarihot na mangalehon. Alanima adong jow-jow tuhita kamanginang na diguaran na ima resolusi. Na marlapatan di hata Indonesia di dok tekad atau janji diri untuk memperbaiki bahkan untuk mencapai yang lebih berkualitas. Yang umum go lapatan ni resolusion. Molo di sada lembaga manang instansi resolusi mana nidokna pengambilan mupakat atau musyawarah tertinggi. Bahwa asal lebih dumenggan lembaga institusion marpunguma aka pejabat na marpunguma aka songoni nang na mengemban tugas-tugas tertentu dungi dibuat masa ada kesempatan ikol lebih denggam ma perusahaan tujuan di tonga-tonga ni huria be parlaku dotong resolusi. Ima. Patuduhot dohot laho mangyahi pakobasion na lobi udenggan. Bicat di lehot debatado pitiki. Bumi itu akado nga parhalado. Nang besay jupang niyan. Olo si pata. Ngapas hari hap tugas nadang diulahong. Arong musi buah-buah te. Ope. Koboy do hita berresolusi. Tuak karena mangihot. Unang langkus, unang kere. Dia ka ulaw ni. Memang boydo dak katikian akka udan naso hasayongan. Alayang go parok kami dah ngapala udan naso hasayongan. Mulu udan naso hasayongan. Nang jago sehari 3 bulan. Engko 2 hari di bagasan sebulan. Tang diulahon tongan ulahon na. Ana wahana mahamion haro-haro si bata. Resolusi tekad untuk memberikan yang terbaik ala bican di lehot debata. Ima kesempatan nang partikian. Resolusi OP akan manginang jodoh tajuk panyon di dunia fotografer. Boha asalam tajom, boha asalam murni, boha asalam yes foto na dipotreti. Di dokma tingkatkan resolusinya manang pixel na.
boy dapat hasil parbue na lubi dumenggan. Diak ka rumah tangga pe boy do adong resolusi. Na umum nuaing resolusi ni par rumah tanggaon keluarga muda meminta supaya lebih meningkatkan komunikasi. Horoa ngamoru horoa dingulu ni par rumah tangga onon nama kata hatai di bagas, nama kata hatai di meja makan, nama kata hatai nang di ruang tamu. Aku boto akadong aku keluarga muda hamil ya marilah kita tingkatkan komunikasi kita. Nang pe ijabu. Boy do. Ipe resolusi doi. Asa lobi utenggan. Asa lobi mars sibotohan. Asa lumobi saling memahami. Asa boy Jepang akan naringan akan nauli. Adong lotong resolusi. Komitmen manang keinginan, manang janji. Bah, mulai tahun ini, pori na manganin na, ngapa mumukuin natay. Ape, kalau tanggal 2 do pe ala gudang rendang do dia, sorong, somar laku resolusi. Tong do habis. Songonido nang dingolu partodion aka manginang di jauh turpuhodo hita mabahen resolusi sada komitmen alaniaha dia 10 dedok alai manang piga nama jakon di bana tusido di leho kuaso asa gabi anak ni debatana sida aka na persea di gowarna. Odo jauh-jauh resolusi na tumibo di hita. Di sude resolusi na kani rekod day alay omma resolusi jauh-jauh na rumikot do hita. Asa gabi anak ni debata na sida. Luar biasa do, molodung do pala di gowari hita gabi anak. Totu go gabi anak di bolo gabi anak di batari hita. Dang maralang be panarihonna. Dang adong be si habiaratta madalani taunon ati sotaboto pe manangahan amasa di son. Ay nun nga anak na hita. Buhado bolo anak. Diabing, diopa, didideng. Sadok, takyado ibana. Alania ka manginang boy dora nang di pardalan ningoluta sa tau bulon ng salpu. Dada memang hola nakka pasu-pasu na suksuk tajalo. Ati tungdo akka na hacit. Ati tungdo akka hamauloni. Ati tungdo tutu adong naso tarteak kita. Alain waing marsuara do jamitaon mangalusi suasmutna. Asa unang adong ganggu ni roha, asa unang adong biar ni roha, asa unang adong gamang ni roha. Ati buhado uposi umaul tahun 2020 nomon. Sian 2025 nasalpu. Gabi hera adong trauma, gabi hera adong biar mangarakka.
Ido ka manginang. Tapos ni roha hita. Ay siyan hamuraon na do sa luhut hita madjaloy. Ima asi ni roha naso marnamotoki. Karena di dalam kepenuhannya lah kita menerima kasih karunia demi kasih karunia. Om mapaingotok kita nakim molo adong biar ni roha. Om mapagomocok kita akan manginang di resolusi di tahun 2020 namun. Asa mangalaka mardalan lau mamolus kita di tahun 2020 namun. Dao adul dumegan. Ai asini roha kasih karunia demi kasih karunia Allah akan menyertai setiap langkah. Alani resolusi na tumibo kamangina. Pasohoton dirita tutuhani. Paposon rohata di panarihon ni debata di bagasan Kristus naunggabe coloma si paluai di ngoluta si ganupari. Ima tabuan lau madalani tahun 2020 nomon asa di bagasan pos ni roha di bagasan las ni roha hita dohot madok mauliate tu di bata pardengan basai amin martang yang mahita mauliate mali Tuhan di sobau roha nami di asi dohot olong ni roham saya totong mangaramuti hami mamasu-masu hami Tuhan nung ngalipat hari parho hami tu tahun na baru 2020 nomon. Saluhut na Tuhan boy hu eai hami boy hu bolu cami holan ala asir dohot dengan ni basamdo. Mauliate manung ngadipakulingi hatap pami margugoy ho do papocor rohanami ali Tuhan. Asa manadaho di ganup gulmit ning ulunami. Asa homa ali Tuhan nau pangasahok kami, lau madalani ari ningulu na pinasahami di tahun baru 2020. Dang huboto hami manangaha nanayang masa. Alay nung ngadi ay ko hami gabi anakmu ali Tuhan. Radido bayanomu sa luhut narikot di hami. Tupaham mo do hami ali Tuhan nang diganup akka namaol gabi marhaluaw kami. Ali Tuhan debata Jehovah amanami. Songonima nang perdalanan ni Huriamon dia ka program nalau si hubasan nami Tuhan di tahun 2020 namun mangasahok komahami. Jala paingot hami Tuhan. Bicat di leho kodo pedi hami partikian laho makobasi Huriami. Uha burjo kami may di bagasan madok mauliate tuho. Asa gabi lomoro ham dia kapakubasyon nami. Marsangap ho jala marlas ni roha ruas ni Huriam. Ali Tuhan hubuak kami di tangyang namyon ama nami amang Kristian manulang. Tungon nuaing di bagasa parcahiton na sida. Jala dirawat di rumah sakit harum. Ali Tuhan pasu-pasu makaubat na pinangan na sinumon na songoni nang akka tindakan medis. Dohot akka alat rumah sakit Tuhan. Parhitiamu. Mabolok ko sahit. Siya daging pamatang niya manami. Mga lohot ton hay pason. Asabuy mulak ibana. Tubagas na marlas ni roha. Rap dohot keluarga. Diha mulai to roha nami ali Tuhan. Dengan nibasam. Dia ka ruas ni Huriam na marlas ni roha. Marhite akka ulang tahun di hari hatutubuna. Sadarion. Ina nami nyonya dodda siya turi burus sinurat. Kineta tepilin hanna burus tumorang. Ina nami nyonya Rosida Priska si mamora burus si bolon dohot. Ina nami nyonya Yeniko tampu bolon burus yahan. Dohot sudema nanang marulang tahun tari mersugut satu hari. Sabtu naroon alay Tuhan. Pasu-pasu dinasida dihai pason naman ito. Pasu-pasu gajang ni umur. Jala tabay ragam niyaka silas ni roha. Atong kaamanami, inanami, songoniman ang hami na pumudison ali Tuhan, lam tabay usehon ragam ni paso-paso mi.
mauli ate mariho, marhite-hite Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Meredehita tapuji Tuhan talos tapasahap peliata amplop ucapan syukur bulanan. Tujolo. Sigom doa sini roha tuau narang Tatangya koma peliata. Ali di bata ama nami na di Banua Gijang. Hodo haruruan ni saluhut sileho-leho nadinggan dohot nasa ulibasa na maulutus. Upasahat hami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhasya kami pilihanon.
patibulhon harazom mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tudim. Asalam hutadahami gudang nisi leho-leho mitu kami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harazommu, say saut malomoni roham di Banu Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondako Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor hormada mena tutodim.